Niphinde ivakashele indoda from eJoburg to eKapa ndingenamali. Xa sendibuya wandiphi 50 rand. Naniphi indoda enandidibana nayo kuFacebook. Ndadibana nayo kuFacebook indoda. Xa ndidibana nayo kuFacebook yathi ayindithembi, ngcono ndithengele itikiti ingandinikezi imali. Fine, ndathi it's fine, ungalithenga itikiti. Vele bendihlele ndizoza because vele nandoda ndizoza eCape Town. Hayi athenga itikiti. Kanti uKhepa ngicela undiphe imali yokudla endleleni. Wathi akenayo imali yokudla endleleni. Imagine ndandingenayo even i-10 rand guys. Ndandingenayo even i-10 rand. 10 rand. Ndandingenayo. Ndaboleka imali yeBolt from apha ndiye-Park Station ebhasini. Ndayiboleka imali yokuBolt. Ndithi how many hours kusuka la uye eCape Town? Ndafika ndilambe eCape Town. Ndilambe ibhasi endehlisa kwisitophu esirongo. Ndehla kwisitophu esirongo mna. Xa ndehla kwisitophu esirongo kumele ndiphinde ndigibele ndibuyele emuva. I-local yakhona andazuba yi-10 rand. Ndandingenalo yo-10 rand kwanyanza uba ndiwokhe ndibuyele back kwesaa station ekumele ndehle kuso. Xa ndifika lapha hayi sifike ndofika ekuseni fike andithengele uKFC sifike sidle uKFC then sihambe siye endlini. Mandifika endlini bayihlala emkhukhwini. Ndafikela emkhukhwini. Hayi fike hlale kulo mkhukhu. UGuy ndandimenzela washing every day. Ndahlala inyanga pha ndandimenzela washing every day. Ndimenzela impahla every day, ndimphekela andikwazi nokupheka ndimphekela uxhafuxhafu. Nakhona wayithenga inyama neanyane sinetimato. Wangathengi ukudla ucaba. Kwakhona umgubo nerayisi nenyama neanyane netomato namafutha nezipayisi. Kungekho salads, kungekho ntoni. Kafika usuku wami ndigoduke. Xa sendigoduka waphinda wandithengela itikiti wandikhapha ndaya ebhasini. Masifike ebhasini wandinikeza i-50 rand. Wathi nayo imali ozohamba uyidla endleleni wandithi 50 rand.